Analisa seputar dunia ekonomi dan bisnis hari ini hanya untuk Anda. Secara fundamental, real emas ini masih dominan didorong oleh sentimen global dan investasi finansial. SMBR menjadi pemain paling solid dengan pendapatan tumbuh 11,6% year on year. Saksikan Numbers Bite Minggu jam setengah 11 pagi di CNBC Indonesia. Coba kembali dalam Nation Hub. Diskusi menarik terkait pembangunan Indonesia bersama kementerian, lembaga, hingga pelaku usaha. Kita lakukan intervensi dengan menerbitkan BUMD untuk melakukan penetrasi. Mengupas tuntas regulasi yang berdampak pada laju ekonomi dan investasi di tanah air. Saksikan Nation Hub, Kamis dan Jumat jam 6 sore lewat 5 menit. Live di CNBC Indonesia. Dapatkan informasi terlengkap seputar geliat sektor infrastruktur tanah air. Pendapatan Indonesia itu sebesar 93,65%. Simak dialog eksklusif bersama regulator dan pelaku usaha industri infrastruktur Indonesia. Saksikan Fokus on Infra setiap Rabu jam 6 sore lewat 5 menit. Live di CNBC Indonesia. Dapatkan strategi investasi serta kisah inspiratif dari sosok berpengaruh di pasar keuangan Indonesia. Konsentrasinya memang sekarang itu lebih ke multi aset mindset ya. Simak obrolan seru seputar isu ekonomi terhangat hingga pilihan saham yang paling cuan untuk dikoleksi. Jangan lewatkan Cuap-Cuap Cuan Selasa, Rabu dan Jumat jam 7 malam di CNBC Indonesia. Simak diskusi eksklusif denyut industri jasa keuangan di tanah air. Bencana Sumatera ini mestinya memang menjadi wake up call. Mempunyai ratusan suku bangsa yang tersebar dari Sabang sampai Merauke. Selain suku yang terdaftar atau yang dikenal secara luas di masyarakat, kabarnya ada juga suku gaib yang tinggal di wilayah tanah air. Menurut cerita yang beredar, suku-suku terjangan angin puting beliung juga melanda. Selain itu, konon orang dengan suku tersebut cenderung menutup diri dari dunia luar. Wajah Anda kusam. Terpilau generasi Pewangi jadi satu, bersih dan Menang telak 4-1, Liverpool menyingkirkan Barnsley di Anfield dalam laga babak 3 ajang Piala FA. John Hutmer resmi diperkenalkan sebagai pelatih baru timnas Indonesia dan siap bawa Garuda ke level tertinggi. Pemirsa, selamat malam dan salam olahraga. Selain dua informasi utama tadi, kami juga akan menghadirkan informasi lainnya dari dunia olahraga. Bersama saya, Leni Arumsari, inilah iNews Sport selengkapnya. Ya, kita awali iNews Sport dari laga terakhir babak 3 Piala FA. Saat Liverpool menjamu Barnsley di Anfield. Ya, skor The Reds menyingkirkan klub divisi 3 Barnsley lewat skor 4-1. Sebesar 235 juta rupiah dan akibat aksinya pelaku dijerat pasal Perintah Nomor 71 Tahun 2019 dinilai mendukung pengembangan ekosistem data center. Di tengah lonjakan biaya layanan cloud global, efisiensi cost menjadi tantangan besar bagi pelaku bisnis dan industri digital di Indonesia.
Lalu bagaimana strategi menyiasati tekanan biaya tanpa mengorbankan performa dan keamanan data? Kita akan membahas lebih dalamnya bersama dengan Dondi Bapetianto selaku CEO Bisnet.Geo, penyedia solusi cloud dan data center nasional. Selamat siang, Pak Dondi. Selamat siang, Sandy. Berarti adalah suku gaib yang kabarnya mendiami pulau yang akhirnya sejalan juga dengan kebutuhan data center, cloud, dan lain-lain nih Pak. Ini Pak Dondi bagaimana akhirnya Bisnet.Geo ini melihat tren kenaikan biaya cloud yang sangat mahal ini, dan apa sih faktor yang paling berpengaruh terhadap kebijakan cost tersebut Pak? Ya, jadi kalau bisa dilihat ya gara-gara AI, sebenarnya bukan mengambil hitam kan, tapi memang kebutuhan AI kan sangat besar sekali. Jadi penyedia chip, produsen chip di dunia itu sekarang rame-rame membuat chip khusus untuk AI. Nah, impactnya apa? Chip-chip yang dibutuhkan untuk RAM, untuk memori, dan untuk storage itu jadi sangat berkurang. Jadi kenaikan signifikan itu ada di RAM sama di storage karena memang kekurangan chipnya, karena chipnya di-push semuanya ke AI. Apalagi AI kayak kemarin OpenAI, kemudian ada beberapa juga dari Grok juga, itu mereka membutuhkan chip yang sangat banyak sekali. Jadi mereka udah deal puluhan miliar US dollar ke produsen. Jadi produsen chip di dunia ini cuma ada dua, satu Samsung, satu lagi perusahaan Cina saya lupa. Nah, dari dua itu ya udah semua push semua ke AI. Jadi makanya itu tahun ini kayaknya kenaikan biaya itu tidak akan bisa dihindari, baik dari pemain global maupun pemain lokal. Jadi makanya buat straight back to you. Now a hand off to Cotton and let him go to work. In the top 5 leagues in the world, you need players that have experienced the intensity, the tactical acumen of world football, international football. So consistently, I will always recruit players whose careers are telling the best story. John Hartman sendiri dikenal sebagai pelatih yang sukses membawa timnas Kanada lolos ke Piala Dunia 2022. Dari Jakarta, Sineding Duhan, Ahmad Budiman, TV One mengabarkan. Pemirsa, kedatangan John Hartman menjawab semua teka-teki. Seluruh pemain tim nasional langsung menyambut gembira kehadiran pelatih asal Inggris tersebut. John Hartman akhirnya diperkenalkan sebagai pelatih tim nasional Indonesia Selasa pagi. Pelatih asal Inggris tersebut memang sudah cukup lama dikaitkan dengan tim nasional, terutama dalam 1 bulan terakhir. Prestasinya dengan membawa tim nasional Kanada menembus Piala Dunia Qatar menjadi salah satu catatan menarik. Ternyata, John sudah menghubungi sejumlah pemain tim nasional untuk mulai mengenal mereka. Para pemain juga memberikan dukungan atas kedatangan John Hartman melalui media sosial tim nasional. Hi coach, welcome to our family. Let's make history together. Hope to see you soon. Hi Coach Hartman, congratulations with the job. Let's achieve big things together. Surya adalah bukti bahwa usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Kita adalah Surya. Tahun dan FI 28 tahun. Bisa maling helm. Maling helm. Gue nggak maling helm. Lari nyelamatin diri kesana kemari, entah karena emosi atau ngajak bercanda, si domba tetap aja terus ngejar. Anehnya, walau ngelihat ada orang lain yang lagi sibuk ngerekam sambil ngetawain temennya, domba itu tetep loh nggak terkecoh. Kayaknya si domba ogah nyeruduk si kameramen deh. Sahabat ETV, beberapa waktu lalu, jagat maya diheboh. Sempat hilang temenannya. Nah itu kira-kira 2 bulan yang lalu. Kembali dimiliki oleh Bayangkara Presisi.
Gino Maeda. Ya, touch up Ramaphosa. Nanti. Oh iya. Kenapa harus nanti kalau bisa sekarang? Tapi nggak seru dong kalau sekarang. Karena biar nanti gitu kayak, gimana? Ayo sana. 차 기사님, 사실 오늘 아니에요. 알겠습니다. 그래, 관둔다는 얘기는 끝나고 하자. 오늘만 버티면 돼, 오늘만. 대망의 첫 전체 회의네요. 네, 그럼 오늘은 20주년 특집호 어떻게 갈 건지 들어볼게요. 그리고 회의는 각자 3분 안에 요점만 얘기하는 걸로 하죠, 우리. 회의는 30분을 안 넘기는 게 내 원칙이라. 역시 American style. 효율적이세요. 자, 그럼 시작해볼까요? 먼저 뷰티팀. 내가 방금 뷰티팀이라고 하지 않았나? 네. 독자들이 궁금해하는 셀럽 20인의 방공개 기획은 어떨까요? 자연스럽게 뷰티나 패션 아이템, 라이프 스타일까지 노출시킬 수 있는 아이템이라고 생각합니다. 외부에서 인터뷰 한번 하기도 까다로운 셀럽들의 방공개라 그것도 20인씩이나 참 실현 가능성이 있어 보이네. 아웃. 계속 이 수준은 아니길 바라며 다음 패션팀. 브랜드별로 이번 FW 시즌에 유행할 컬러들을 기획해보려고 합니다. 아웃. 한국 문화재 표절의 역사에 대해서 기획하려고 합니다. 아웃. 런던, 밀라노, 파리. 아웃. 요즘 캠핑이 유행하다 그러죠? 아웃. 아웃이죠. 올해 가을에 유행할 아이섀도우는 실제 패션 피플들의 아웃. 아웃. 남자들이 맛보고 싶어하는 립밤 향에 대해서 네, 직접 많이 맛보세요. 아웃. 갑자기 그 단어가 생각나네요. 단, 국. 다음. 그거 맨 끝. 잤습니까, 지금? 안 잤는데요? 그럼 정신 차리고 의견이나 얘기해보는 거 어때요? 시간 아까운데. 전 기획. 지금 내 얘기만 안 들려요? 관리 지원팀에서 지원 업무 나온 친구라서 그냥 회의록 작성을 회의록 관리. 네. 말 못해요? 아니면 유치원생인가? 삐약삐약? 아니면 뭐 어디가 좀 모자라요? 네? 아니 왜 자기 얘기를 딴 사람이 하게 만드는지 궁금해서. 아니 그게 아니라. 아니 그게 아니라 그러면 됐어요. 어차피 이 회의에 도움이 안 되는 사람이란 얘기 같은데 나가요 그만. 괜히 회의실 산소만 축내지 말고. 에이, 무슨 산소 빡빡하고 좋은데요, 뭐. 공기청정기도 쌩쌩 잘 들어가죠, 그죠? 왜 아직 있어요? 너 지금 쟤한테 쫓겨난 거지? 인터넷 몇 번만 두드리면 나오는 약간 정보에 길기만 하고 하품 찍찍 나오는 지루한 기사예요. 2년 전 기사 재탕이에요. 겉멋만 잔뜩 든 실속 없는 기사예요. 그나마 봐줄만한 내용은 뭐 이 정도? 구독률, 판매 부수, 인지도, 트렌드 주도력, 광고 수익 등등 세계 어느 나라에도 모스트가 탑이 아닌 나라가 없습니다. 유일하게 한국에서만 유룩의 탑을 내줬죠 아마? 오늘 보니까 그 이유를 알겠네요.
에이, 그럼 컴레코스 늘리려고 뉴욕에서 작정하고 쿠폰이나 부록이나 무리하게 출혈 감수하면서까지 총 공세를 펼쳤으니까. 쿠폰이나 부록에 밀릴 만큼 봐도 그만, 안 봐도 그만인 잡지면 상당히 문제가 있다는 증거 아닌가 싶네. 뭐 이견들 있으면 얘기해봐요. 변명, 반박, 뭐 그딴 거 다 들어줄게요. Bisa loh gitu-gitu. Jadi kayak aku ya itulah maksudnya kayak part dari Istri saya Di gol pembuka. dan alat berat. Fokus menghadirkan informasi populer selama sepekan yang akan menemani Anda. Melalui program 10.000 hunian akan memangkas beban pengeluaran pekerja, serta rangkuman peristiwa ekonomi yang mewarnai Indonesia dan dunia. pentingnya membangun fondasi digital sebagai bentuk reformasi agar ekonomi Indonesia bisa terus bertumbuh. Jangan lewatkan Big Stories of the Week setiap minggu jam 5 sore di CNBC Indonesia. CNBC Indonesia kini dapat Anda saksikan melalui siaran digital di beberapa kota dan kabupaten di Indonesia. Caranya, sambungkan antena TV dengan set-top box. Tekan tombol setting pada remote dan pilih auto scan. Jika televisi sudah memiliki DVD tuner, tekan menu di remote, pilih setting, pilih salut. itu sana. Tinggal kerja. Iya toh. Siaran digital menghadirkan diskusi bersama narasumber yang kompeten di sektor pertanian dan pangan Indonesia. Inovasi-inovasi harus kita hadirkan yang memang bisa mengantisipasi perubahan iklim. Memperbarui informasi seputar aksi korporasi dan analisis berbagai kebijakan. Saksikan Food